A croeso I diwrnod olaf cystadleuaeth blwyddyn 7 bob ochr yr Urdd. Y gêm gyntaf eddi ar cael I fi'n rhwng Ysgol Plasmawr ac Ysgol Maes y Gwendraeth. Plasmawr sy'n dechrau pethau. Maes y Gwendraeth yn y porffor a dwylo yn ei bel yn gynnar fan hyn. Cyfle cyntaf, cario da. Chwilio am Daisy Flint ar yr asgell. Maes y Gwendraeth yn chwilio am pwyntiau cyntaf o'r gêm. Dwylo da. Bale yn cael ei cario gan Green. Green dal ar y bale. Nawr Griffith sydd ar y bale. Ochr Gami. Mewn. Cyfle cyntaf gêm nawr. A cais yn y cornel I Maes y Gwendraeth. Felly cais cyntaf y dydd. Yn dod I Macy Griffiths. O Maes y Gwendraeth. A'r cic i'w ddilyn o dan y bist. A cic dda ac un llwyddiannus, felly sgôr ar cair I fi'n Maes y Gwendraeth 7, Ysgol Plasmawr dim. Felly Maes y Gwendraeth fydd yn ail ddechrau'r chwarae yma. Cic mewn i'r ail ar ugen. Cyfle nawr I Plasmawr ar yr asgell dde. Chwilio nawr I lledu'r bale. Ond y tackle yn dod mewn gan Green. A'r bale wedi mynd mlaen o dwylo, felly cyfle nawr. Ond y bale wedi mynd mlaen o dwylo Plasmawr, felly fi fydd I yn sgrym I Maes y Gwendraeth. Felly Green sydd ar y bale nawr. Ochr Gami gwych. Yn cael ei daclo. Lawr canol y cae maen nhw'n mynd. Green, chwilio am ochr Gami eto. A oes cais arall fan hyn, am ddod, na, wedi cael ei rwystro, 5 munud allan. A'r bale wedi cael ei droi ddostro gan Plasmawr. Ond y bale yn rhydd, felly cyfle arall fan hyn nawr I Maes y Gwendraeth. Green ar y bale unwaith eto, y capten. Macy Griffith sydd ar y bale fan hyn nawr. Allan mae'r pêl yn mynd I rif 4. Maes y Gwendraeth a cais fydd I Amelia Matthews o dan y pest. Yn mynd na sgôl Maes y Gwendraeth I 20 pwynt I ddim. Ac unwaith eto cic dda fyna dros y bist, felly y sgôr nawr yn 14 pwynt I ddim I Maes y Gwendraeth. Felly dechreuad da iawn fan hyn. A'r ddwrnod olaf, cystadleuaeth 7 bob ochr yr Urdd. Y bale wedi mynd mlaen o ddwylo Plasmawr. Ond y dyfarnwr Ond y pêl wedi cael ei droi droso, felly cyfle nawr
ar yr asgell. Pêl nôl mewn i Maes y Gwendraeth. Darlwytho da fan hyn. Flint sydd ar y bêl. Ond y bêl wedi mynd ymlaen, felly mantes nawr i Plasmawr a'r dyfarnwr yn dynol am sgrym. Y pêl wedi mynd ymlaen o ddwylo Maes y Gwendraeth. Y pêl sydd allan. Felly ymosod mae Plasmawr am gwneud. Chwilio am y gwagle. Ond redeg mewn i trwbl. A Maes y Gwendraeth sydd dros y bêl nawr. Gwrthrycio Dac wedi ennill y pêl nôl. Felly cyfle unwaith yn ragor nawr i Maes y Gwendraeth. Y bêl wedi mynd ymlaen o dwylo, ond y pêl syth nôl mewn i dwylo Plasmawr. Ond y bêl wedi cael ei troeddoso, felly fydd hi yn sgrym i Plasmawr. Chwilio am yr opsiynau mae Plasmawr yn neud fan hyn nawr. Y tacl wedi dod mewn, cystadlu. Mae Maes y Gwendraeth yn neud. Am ddiffyn da unwaith yn eto. A mantes yn cael ei ware i Plasmawr. Tacl dda unwaith eto. Ond y dyfarnwr yn ôl am kick-osp i Plasmawr. A oes cyfle i Plasmawr cael cais cyn y hanner. Mynd am y cic lan yn yr awr maen nhw'n gwneud. Y cwrs yn dod o mewn i ddwylo Maes y Gwendraeth. Oes y cyflymder gan yr rif 8 Molly Griffiths. Dadlwytho i Macy Griffiths y tro yma. Ond y pas yn un rydd. Y bêl yn nwylo Demopola. A cais yn dod i rif 4. Y Lara Demopola. Rediad da fan ar yr asgell. A trosiad i'w ddilyn. Unwaith eto, y trosiad yn llwyddiannus, felly y sgôr ar y hanner yn y gêm cyntaf y dydd. Ysgol Plasmawr dim. Ysgol Maes y Gwendraeth 21.
Felly croeso nôl i'r gêm rhwng Plasmawr a Maes y Gwendraeth. Maes y Gwendraeth ar y blaen o 21 pwynt i ddim. A Maes y Gwendraeth fydd yn ail ddechrau'r chwarae fan hyn. Ochr gam i da fyna gan Plasmawr. Ceisio mynd nôl mewn y gêm. Tipyn o dasg o flaen nhw. Tackle dda fyna yn dod mewn gan Maes y Gwendraeth gystadlu. Ma' nhw'n gwneud. Ond Maes y Griffiths methu cael gafel ar bêl fyna, ond dod mewn ar tackle nesa. Fan nhw'n dweud bod y bêl wedi mynd nôl. Cyfle nawr i Maes y Gwendraeth i fynd dros y bêl ac gystadlu. Ac ennill y bêl ma' nhw'n gwneud. Dal i fynd. Mae'r merched yn y porffor. A'r cais yn dod. Y cryfder gan Maes y Gwendraeth. Ac am cais arall yn y gêm. Tro yma y trosiad yn bwrw off y baryn, felly fydd y sgôr yn aros yn 26 pwynt i ddim. Yn aros y bêl dyn nhw fan hyn i ail ddechrau, felly Maes y Gwendraeth bydd yn ail ddechrau chwarae fan hyn. Y bêl nôl yn syth, un wylo Maes y Gwendraeth, ond y troi dros yr Yslys. Felly lein fydd hi i Plasmawr. Lein cynta'r gêm yma. Be gall Plasmawr gwneud o'r cyfle yma. Os ydych chi yn dreulio BMW gyda A'r lein yn un daclus felly. Ond y syth mewn i trwbl, y tackle yn dod mewn fanna. Gan sgorio'r y cais diwetha, Lowry Davies. Y bêl wedi mynd mlaen o'n wylo. Plasmawr, felly sgrym i Maes y Gwendraeth fydd hi. Sgrym yn ail ar ugain Plasmawr. Cyfle nawr i rif 5 Green. Green efo'r ochr gam i unwaith yn agor. A dros am 5 cais y gêm i Maes y Gwendraeth. A cais gwych fanna gan Green. Y capten. A cic dda o dan y pace, felly y sgôr. Ysgol Plasmawr dim. Ysgol Maes y Gwendraeth 33. Eilydd yn cael ei wneud i Maes y Gwendraeth.
Y bêl yn syth nôl mewn I dwylo Maes y Gwendraeth. Efa Place sydd ar y bêl, Place sydd mewn am cais arall. Yn syth o'r ail ddechreuad. Efa Place ar cais. Trosiadro yma ddim yn llwyddiannus, felly fydd y sgôr yn aros I 38 pwynt I ddim I Maes y Gwendraeth. A gall Maes y Gwendraeth sgorio yn syth o'r ail ddechreuad unwaith o'r agor, ond na, Plasmawr sydd ar y bêl. Y tackle yn dod mewn fyna gan Place. Ond dal I fynd ma Plasmawr. Mae dal wytho allan o tackle. Felly bêl dal yn fyw. Tackle o dda fan hyn nawr gan Maes y Gwendraeth. Plasmawr edrych I ceisio ailgylchu'r bêl, ond na, y bêl yn rhydd. A cais I Catrin Morgan. Unwaith yn rhagor o dan y pest. Yn dod â sgôr I 43 pwynt I ddim. A dyna ddiwedd y gêm. Y gêm cyntaf ddydd fan hyn ar cae Rifin. Ysgol Maes y Gwendraeth 43, Ysgol Plasmawr dim.